מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף טז עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די ערשטע שורה. אמר רבי אבא, זאגט רבי אבא אזוי, עירובי תבשילין צריכין כזית. א מענטש וואס לייגט אוועק עירוב תבשילין, איז נישט גענוג סתם ער לייגט עפעס א משהו דא, ס'מוז זיין א שיעור פון א כזית. און אויף דעם פרעגט די גמרא איבעיא להו כזית אחד לכולן, או דילמא כזית לכל אחד ואחד. ווען מען זאגט אז מען דארף האבן א כזית, מיינט דאס פאר יעדעם איינעם וואס דו לייגסט דא אוועק דעם עירוב, כ'האב אינזין דעם, כ'האב אינזין יענעם, סאו פאר יעדעם איינעם לייגסטו אוועק איין כזית? אדער ניין, איך נעם איין כזית, דאס איז מיין עירוב תבשילין, און איך האב אינזין אסאך מענטשן. אבער איך מוז נישט אוועקלייגן פאר יעדע מענטש א עקסטער כזית. אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, דאמר רבי אבא אמר רב, עירובי תבשילין צריכין כזית, בין לאחד, בין למאה. ס'מאכט נישט אויס פאר וויפיל מענטשן דו גייסט דא לייגן דעם עירוב תבשילין, סיי צו לייגסט פאר איינעם, סיי צו לייגסט פאר אסאך, זאלסטו וויסן איין כזית, דאס לייג איך אוועק און דאס איז גענוג פאר יעדעם איינעם. זאגט די גמרא אזוי, תנן, אכלו, או שאבד, לא יבשל עליו בתחילה. אונז האבן געלערנט אין די משנה, אויב האסטו געגעסן, אדער ס'איז געווארן פארלוירן דיין עירוב תבשילין, יעצט קענסטו מער נישט גיין קאכן מיום טוב לשבת. אבער שיעור ממנו כל שהוא, אויב האסטו עפעס איבערגעלאזט א משהו א כל שהוא האסטו איבערגעלאזט, סומך עליו לשבת, האט די משנה אונז געזאגט זאלסטו וויסן, דאס אליינס איז מיר גענוג, קענסטו יעצט גיין ווייטער קאכן, דאס ביסל וואס דו האסט דא, דאס איז מיר גענוג, קענסטו יעצט גיין קאכן מיום טוב לשבת. פרעגט די גמרא אויב אזוי, מאי כל שהוא? וואס מיינט לכאו' דעם טייטש פון דעם ווארט כל שהוא? כל שהוא מיינט א כל שהוא, אביסל. און אויב אזוי לאו אף על גב דליכא כזית, לכאורה אפילו עס איז נישט דא קיין כזית, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן כל שהוא איז גענוג. און פאר דעם פרעג איך דיר, וואס זאגסטו מיר? איך מוז האבן כאטשיג א כזית? די משנה זאגט מיר קלאר, כל שהוא דאס איז מיר גענוג, און אויב אזוי לכאורה די דין וואס דו זאגסט מיר, ס'מוז זיין כאטשיג א כזית, דאס שטימט נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא, דאית ביה כזית. די משנה רעדט נישט פון א כל שהוא א טרעפעלע, ניין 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 מען רעדט פון א כזית. לגבי א ברויט הייסט עס א כל שהוא, דו האסט אוועק געלייגט האסט אנגעהויבן מיט א גאנצע ברויט, למעשה איז איבער געבליבן נאר כל שהוא, וואס מיינט א כל שהוא א כזית, אה לגבי א גאנצע ברויט איז דאס א כל שהוא, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, כאטשיג וואס בעצם דו האסט צוגעגרייט א גאנצע ברויט, וואלט איך געהאט די הוה אמינא צו זאגן אה, דער מענטש האט אינזין געהאט ער גייט אוועקלייגן א גאנצע ברויט, און ווען ער בלייבט דא איבער מיט א משהו, דאס איז מיר נישט גענוג. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ווילאנג דו האסט א כל שהוא, דאס מיינט א כזית, איז מיר דאס גענוג, און דו קענסט יעצט גיין קאכן מיום טוב לשבת. תא שמע האבן מיר געלערנט אזוי, תבשיל זה, דער תבשיל וואס איך לייג דא אוועק פארן עירוב תבשילין, וויאזוי דארף עס אויסזען, האבן מיר געלערנט אזוי, צלי, עס קען זיין א געבראטענע זאך, ואפילו כבוש, אדער אפילו עס איז איינגעווייקט, עס איז געפיקלט, דאס איז אויך גוט, שלוק, עס איז גאר שטארק געקאכט, ומבושל, נארמאל געקאכט, וקוליית האיספנים שנתן עליו חמין מערב יום טוב. אדער אפילו פיש, אזעלכע ספאנישע פיש, וואס די וועג וואס מ'האט עס געקאכט איז פשוט געלייגט אביסל הייס וואסער אויף דעם און דאס איז געווען גענוג. בעצם וואלט מען עס געקענט עסן אן א הייס וואסער אויכעט, קענסט עס עסן רוי, נאר כדי צו קאכן האט פשוט איבערגעגאסן אביסל הייסע וואסער און דאס איז געווען זייער וועג פון קאכן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז אלעס פיין, נישט קיין חילוק וועלכע סארט וועג ס'איז געקאכט, ווילאנג ס'איז א געקאכטע זאך, צו ס'איז שטארק געקאכט, שוואך געקאכט, אפילו נאר געגאסן מיט הייס וואסער, פיקלט, וואס זאל נאר זיין די פאל, די מינוט ס'איז נישט קיין רויע זאך, קענסטו עס גיין נוצן פאר עירובי תבשילין. און זאגט מיר דא דעם סוף, תחילתו וסופו אין לו שיעור. די גמרא פארשטאנען, ווען דו הייבסט אן, אדער אפילו צום סוף ווען ס'בלייבט נאר איבעריג, אין לו שיעור. דאס הייסט וויפיל דו הייבסט אן אוועקצולייגן פאר דיין עירוב תבשילין, אדער צום סוף וויפיל דו ביסט געבליבן מיט דיין עירוב תבשילין, אין לו שיעור. און אויף דעם זאגט די גמרא מאי לאו אין לו שיעור כלל. די גמרא פארשטאנען וואס מיינט אין לו שיעור, אה, ס'איז בכלל נישט דא קיין שיעור אויף דעם. דאס הייסט, קענסט לייגן וויפיל דו ווילסט, ס'איז ווייניג ווי א כזית, ס'איז מער ווי א כזית, שפילט נישט קיין ראלע. און אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס האסטו מיר געזאגט אז די עיקר, די מינימום וואס איך דארף אוועקלייגן, דארף זיין א כזית? דא זעה איך דאך אין לו שיעור, נישט אויף ארויף און נישט אויף אראפ. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, אין לו שיעור למעלה, אבל יש לו שיעור למטה. וואס איך מיין דיר צו זאגן איז, אז דו ווילסט לייגן א ריזיגע זאך, א ריזיגע טאפ וועסטו לייגן פאר דיין עירוב תבשילין, געזונטהייט קענסט עס מאכן. דאס הייסט אויף ארויף, וויפיל דו ווילסט צולייגן, אויף דעם איז אין לו שיעור. אבער ווען דו גייסט אראפ, דאס הייסט דו האסט אנגעהויבן צו עסן, אדער עס איז געווארן פארלוירן, ס'ביסט נאר געבליבן מיט א משהו, זאלסטו וויסן דער משהו האט א שיעור. וויפיל? כאטשיג א כזית. א כזית מוזטו האבן, און נאר דעמאלס קען איך עס נוצן. אבער צו זאגן אז איך קען אראפגיין צו א משהו משהו טאקע, אויף דעם זאלסטו וויסן ניין דאס קען איך נישט טון. אמר רב הונא אמר רב, זאגט רב הונא אמר רב, עירובי תבשילין צריכין דעת. עירוב תבשילין דארף האבן דעת, דארף וויסן וואס מען טוט דא. פרעגט די גמרא אזוי, פשיטא וואס הייסט, וואס איז די גרויסע חידוש? יעדע זאך וואס איך טו דארף איך האבן דעת. און אויב אזוי וואס קומסטו מיר דא מחדש זיין עירובי תבשילין דארף האבן דעת? נאר זאגט די גמרא ניין. זאגט די גמרא אזוי, פשיטא אז דעת מניח בעינן, און פארדעם אז דער וואס לייגט די עירוב תבשילין, דאס איז קלאר און אוודאי ווען ער טוט דא א זאך, מוז ער טראכטן וואס ער טוט דא. און סתם לייגן אן געטראכט אנע גארנישט, אוודאי ביסט נישט יוצא. נאר די שאלה איז אויכעט, דעת מי שהניחו לו בעינן או לא בעינן. די שאלה איז אבער מער ווי דאס. די שאלה וואס איך פרעג דא איז, אז איך לייג עס לאמיר זאגן פאר א גאנצע עולם, מוז איך האבן דעם דעת, דעת מי שהניחו לו בעינן או לא בעינן. דאס הייסט יענער וואס ווייסט איך לייג פאר אים די עירוב תבשילין, מוז יענער דאס אויך טראכטן, מוז יענער אויך זאגן okay איך וויל יענער זאל מיך מוציא זיין, אדער אפילו יענער האט נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך דא, איך לייג עס פאר אים מיט דעם בין איך יוצא. פון איין זייט קען איך זאגן, זכין לו לאדם שלא בפניו, אז איך קען עס דיך מקנה זיין, איך קען עס מאכן פאר דיך, אויב אזוי דארפסטו נישט וויסן פאר און אז איך גיי עס מאכן פאר דיך, איז דאס אלעס פיין און וואויל. און פאר דעם, לכאורה קען איך זאגן יענער דארף נישט וויסן, ווילאנג איך האב עס געלייגט פאר יענעם, ס'איז א זכות פאר יענעם, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, דארף נישט האבן קיין דעת. אנדערע זייט קען איך טענה'ן, אונז האבן דאך געלערנט די גאנצע זאך פארוואס לייג איך עירוב תבשילין? האבן מיר געהאט רבא, האבן געהאט רב אשי, אדער ס'איז לכבוד יום טוב, ער זאל פארשטיין מען טאר נישט קאכן נישט מיום טוב לשבת און קל וחומר נישט מיום טוב צו חול. אדער ווי רבא האט אונז געזאגט ס'איז לכבוד שבת, ער זאל פארשטיין ווען איך האב שוין אנגעהויבן, אה דעמאלס, ער זאל פארקערט איך זאל האבן מנה יפה לשבת, איך זאל נישט בלייבן אן א גארנישט פאר שבת. און פאר דעם זאגט די גמרא, די גאנצע סיבה איז דאך די עירוב תבשילין דארף דא עפעס אויפטון. אדער זאל אוועקלייגן א גוטע סעודה פאר שבת, אדער זאל כאפן וואס מעג איך יא וואס מעג איך נישט טון, ווען מעג איך יא קאכן ווען מעג איך נישט קאכן. און אויב אזוי וואלט דיר געווען א צד צו זאגן אז איך מאך עס פאר דיך און דו ווייסט אפילו נישט דערפון, דער סימן, דער trigger וואס די עירוב תבשילין דארף דא טון, לכאורה דאס עס נישט האבן. און אויב אזוי איז דא א קלער צו זאגן, איך קען נישט לייגן פאר דיך אן עירוב. אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, דאבוה דשמואל מערב אכולא נהרדעא. זאלסטו וויסן, דער טאטע פון שמואל, ער האט געמאכט א עירוב פאר די גאנצע שטאט נהרדעא. רבי אמי ורב אסי מערבי אכולא טבריה. זיי זענען געווען די רב דארטן וואס ער איז נאר געווען דארטן, האט ער געלייגט דעם עירוב פאר די גאנצע שטאט טבריה. און נאך מער ווי דאס זאלסטו וויסן, און רוב ראשונים לערנען פון דא קומט יעצט די ראיה וואס איך וויל ארויסברענגען איז, מכריז רבי יעקב בר אידי, רבי יעקב בר אידי האט אויסגערופן, און פארשטייט זיך האט אויסגערופן אויף יום טוב אליינס, מי שלא הניח עירוב תבשילין, דער וואס האט נישט געלייגט ערב יום טוב נעכטן עירוב תבשילין, יבוא ויסמוך על שלי קען זיך פארלאזן אויף מיין עירוב תבשילין. דאס הייסט, כאטש וואס די גאנצע שטאט האט בכלל זיך נישט גערעכנט דערמיט, איז ער געקומען דא אויסרופן זאגן רבותי, אז איינער האט פארגעסן, ס'איז בסדר, ער קען זיך פארלאזן אויף מיין עירוב תבשילין. זע איך דא, אז זיי האבן נישט געוואוסט ער גייט דא מאכן, ווייל זעהסט דאך ער האט געדארפט אויסרופן. אז ער האט געדארפט אויסרופן מיינט דאס געווען עפעס א חידוש דאס מאל, און האט געזאגט פארן עולם זאלסט וויסן ס'איז okay, איך האב יעדע איינעם מוציא געווען, איך האב עס געמאכט פאר ענק, און ענק קענען גיין קאכן, קענסט גיין קאכן מיום טוב לשבת. זע איך פון דא, ווען ס'קומט צו עירוב תבשילין, זאג איך אז יענער וואס לייגט אוודאי ער דארף האבן דעת, אבער דער מקבל פאר יענעם וואס איך לייג אים פאר, ער דארף נישט האבן קיין דעת, און אפילו האט נישט געוואוסט, זאלסטו וויסן דאס okay און דיין עירוב ארבעט פאר יענעם. זאגט די גמרא ועד כמה, וואס ביז ווי ווייט יעצט? איך האב פשוט אינזין יעדעם איינעם וויאזוי גייט עס? אמר רב נחומי בר זכריה משמיה דאביי, עד תחום שבת. דער מענטש וואס וואוינט אין די תחום שבת פון דיך, אין דיין שטאט, און שפעטער נאכאמאל 2000 אמות פון לכל צייט, אים האסטו אינזין געהאט. דאס הייסט פון דעם מענטשן קענסטו טראכטן זאגן אה, די מענטשן וואס וואוינען ארום און ארום, די מענטשן וואס וואוינען אין מיין שטאט, אוודאי, די מענטשן וואס וואוינען ארום און ארום, ווילאנג ס'איז נאך תחום שבת, פון זיי קען איך קלערן, פון זיי קען איך טראכטן, פון דעם זאלסטו וויסן, זיי זענען טאקע okay. די מענטשן וואס וואוינען שוין צו ווייט, ער איז שוין אינדרויסן פון תחום, פון אים טראכסטו בכלל נישט. און אויב אזוי פאר אים אוודאי ארבעט עס נישט. פון דעם זאגן די ראשונים okay, אבער אויב האב איך איינעם וואס איך האב קלאר יא אינזין געהאט, אפשר דעמאלטס קען עס יא ארבעטן. ווייל דא איז משמע די גאנצע זאך איז פשוט, automatically איך גיי נישט טראכטן א מענטש וואס וואוינט אינדרויסן פונעם תחום. אבער אויב האב איך טאקע יא קלאר געטראכט, לכאורה דעמאלטס דארף עס יא ארבעטן. דערציילט די גמרא ההוא סומא, ס'איז געווען עפעס א בלינדער מענטש, דהוה מסדר מתניתא קמיה דמר שמואל, וואס ער האט זייער גוט געקענט משניות, היות ער איז געווען א בלינדער האט אלעס געקענט גוט אויסווענדיג, אלעס געדענקט, געווען זייער קלאר מיט גאנץ משניות. איז ער געווען דארטן פאר שמואל. חזייה דהוה עציב, האט ער געזען ווי דער בלינדער מענטש איז אביסל טרויעריג. אמר ליה, זאגט אים שמואל, אמאי עציבת, וואס ביסטו עפעס אזוי טרויעריג דא? אמר ליה, האט אים דער בלינדער געזאגט, דלא אותיבי עירובי תבשילין. כ'האב פארגעסן, כ'האב נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין. ס'איז דאך יום טוב וואס קומט אריבער יעצט צו שבת, כ'האב גארנישט צוגעגרייט, כ'האב פארגעסן מיין עירוב תבשילין, קיין עסן האב איך נישט, כ'בין יעצט דא שטעקן. אמר ליה האט שמואל אים געזאגט, סמוך אדידי, אה קענסט זיך פארלאזן אויף מיך, אזוי ווי מיין טאטע פלעגט לייגן די גאנצע עירוב פאר גאנץ נהרדעא, איך האב די זעלבע זאך געטון אויכעט, איך האב דיך אינזין געהאט, כ'האב אינזין די גאנצע שטאט, פאר דעם זאלסטו וויסן, סמוך אדידי קענסט זיך פארלאזן אויף מיין עירוב ס'איז אלעס okay. לשנה, ווי רשי זאגט דאס מיינט ראש השנה, ווייל רשי זאגט, רשי זאגט דווקא ראש השנה, דאס הייסט ראש השנה וואס איז איין גרויסע יום טוב, קען איך נישט מאכן דעם תנאי זאגן אויפן ערשטן טאג לייגן אויפן צווייטן טאג, ער זאגט זאלסטו וויסן וואס איז געווען נאכאמאל איז לשנה חזייה דהוה עציב, א יאר אריבערגייט און למעשה די זעלבע מעשה מאכט זיך נאכאמאל, דער בלינדער איז דארטן פאר שמואל, און שמואל זעט אים ווי ער איז טרויעריג, אמר ליה פרעגט אים אמאי עציבת, וואס איז דיין טרויעריגקייט, וואס איז יעצט געשען? אמר ליה, דלא אותיבי עירובי תבשילין. די זעלבע זאך, איך האב פארגעסן צו לייגן עירוב תבשילין. אמר ליה האט אים געזאגט, עד כאן, פושע את, אז דו פשוט פארלאזט דיך אויף מיך, דאס הייסט, דו ביסט דאך מזלזל אין די גאנצע זאך, חכמים זאגן מען דארף לייגן עירוב תבשילין, און דו, נע, האסט נאכאמאל נישט געלייגט, איינמאל קען איך דערהערן האסט פארגעסן, אבער נאכאמאל זאלסטו האבן פארגעסן, אויף דעם זאלסטו וויסן פושע את, לכולי עלמא שרי, לדידך אסור. דו ביסט פשוט מבזה, ביסט מזלזל אין דברי חכמים, וואס חכמים זאגן דארפסט יא לייגן עירוב, דו האסט נישט געלייגט קיין עירוב, און אפשר אין די back אוו דיין mind איז נאך געווען, אה, כ'האב זיך פארלאזן אויפן רב, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, לכולי עלמא שרי, פאר יעדעם איינעם איז דאס מותר, לדידך אסור, פאר אזא מענטש ווי דיך, דאס האב איך נישט אינזין געהאט, און פאר דעם זאלסטו וויסן פאר דיך איז דאס אסור, יעצט ביסטו עס טאקע געבליבן שטעקן, יעצט גיי צו א חבר, עס ביי א צווייטן, אבער דו זאלסט קענען מאכן מיום טוב לשבת, זאלסטו וויסן דאס קענסטו נישט. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, יום טוב שחל להיות בערב שבת, יום טוב וואס פאלט אויף א פרייטאג, פרייטאג איז יום טוב, גלייך נאכדעם קומט שבת, זאגט ער אזוי, אין מערבין לא עירובי תחומין ולא עירובי חצירות, איז די הלכה איז צוויי זאכן, אונז האבן דא עירובי תחומין, כדי צו קענען גיין פון איין שטאט אריבער צום צווייטן, דאס הייסט, איך האב זיך מיין שטאט, מיין שטאט האט א תחום שבת פון 2000 אמות לכל צד, און למעשה איז דא נאך א שטאט וואס איז צו ווייט אוועק, ס'הייסט ס'איז אינדרויסן פון מיין תחום. וואס קען איך טון כדי יא אנצוקומען צו יענע שטאט? אז איך לייג עירוב אינמיטן, קען איך גיין, כאילו איך וואוין יעצט אינמיטן, קען איך גיין פון דארטן צו יענע שטאט, איך קען גיין צו די אנדערע שטאט, און אזוי קען איך יעצט גיין, ווייל איך האב גענומען מיין פלאץ וואו וואוין איך, וואו האב איך קונה שביתה געווען, אינצווישן, איך האב געמאכט עירובי תחומין, קומט אויס איך וואוין יעצט דארטן, און אויב אזוי קען איך יעצט גיין צו ביידע זייטן, און דאס איז די אויפטו פון עירובי תחומין. אדער עירובי חצירות, ווי מיר ווייסן דאך, בעצם מדאורייתא, גיין טראגן פון רשות היחיד צו רשות יחיד איז נישט דא קיין איסור אין דעם. נאר חכמים זענען געקומען און געזאגט, אויב האב איך דא צוויי רשות היחיד'ס וואס באלאנגען צו א אנדערע מענטש, זאלסטו וויסן קען איך נישט טראגן פון מיין רשות היחיד צו יענעמ'ס רשות היחיד. און פאר דעם די איינציגסטע עצה איז, מען גייט דא מאכן א שיתוף, מען קומט זיך דא צוזאמען, מען מאכט עירובי חצירות, מען מאכט עירובי חצירות, דורך דעם ווייזט מען אז די גאנצע חצר איז איין גרויסע חצר, מיר וואוינען יעצט צוזאמען, אונז זעמער איין household, יעצט קען איך טראגן פון איין חצר צום צווייטן. אדער אויך איך האב אסאך הייזער וואס עפענען זיך צו איין חצר, די זעלבע זאך מאכט מען דא א שותפות צוזאמען, מאכט עירובי חצירות, דורך דעם הייסט עס אלעס איין גרויסע פלאץ, ס'באלאנגט צו יעדעם איינעם, ס'איז נאר דא איין גרויסע משפחה וואס וואוינט דא, און פאר דעם קען איך עס טראגן אין דעם רשות היחיד. און אויף דעם זאגט מען אזוי, תנא קמא זאגט אונז יום טוב שחל להיות בערב שבת, פרייטאג כאפט ער זיך איין מינוט, איך האב דאך געפלאנט צו אריבערגיין צו יענע שטאט, אדער פרייטאג כאפט ער זיך איין מינוט, איך האב דאך געדארפט מאכן עירובי חצירות מיט מיין חבר, איך זאל קענען טראגן פון מיין חצר אריבער צו זיין חצר. און אויף דעם זאגט מען תנא קמא, אין מערבין לא עירובי תחומין ולא עירובי חצירות. זאלסטו וויסן וואס דו ווילסט נאר טון, צו ס'איז עירובי חצירות, צו ס'איז עירובי תחומין, זאלסטו וויסן ס'איז אסור דו מעגסט דאס נישט טון. רבי אומר, רבי זאגט, מערבין עירובי חצירות, אבל לא עירובי תחומין. רבי זאגט אזוי, איך פארשטיי דו תנא קמא האסט גע'אסר'ט אינגאנצן, ווייל דו טענה'סט איך בין דא מתקן א זאך. דאס הייסט, ביז יעצט קען איך נישט ארויסגיין פון תחום, און אויף איינמאל קענסטו יעצט גיין ארויס פונעם תחום. ביז יעצט קען איך נישט טראגן, יעצט קען איך יא טראגן. און פאר דעם זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, איך האלט אלעס איז אסור. סיי גיין מאכן עירובי תחומין איז אסור, סיי עירובי חצירות איז אסור, ווייל דו ביסט דא מתקן עפעס א פראבלעם וואס דו האסט דא געהאט. און אויף דעם קומט רבי און רבי זאגט ניין איך קריג זיך מיט דעם. די חלק פון עירובי תחומין, דא בין איך מסכים. צו לייגן עירובי תחומין איז טאקע אז דו ביסט מתקן א זאך. דו שטייסט יעצט אויף פרייטאג אויף יום טוב, און דו ווילסט עס אויפטון אז שבת וואס קומט זאלסטו דאס קענען טון, ביסטו א מתקן א זאך, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסטו עס נישט טון. אבער די עירובי חצירות גיין טראגן פון מיין חצר אריין צו מיין חבר'ס חצר, דורך דעם וואס איך לייג עירובי חצירות, אויף דעם זאגט דער רבי זאלסטו וויסן דאס איז יא מותר. פארוואס? מפני שאתה אוסרו בדבר האסור לו, ואי אתה אוסרו בדבר המותר לו. זאגט דער רבי זאלסטו וויסן אזוי, א זאך וואס איז ממילא אסור פאר דיך, ווי למשל עירובי תחומין, יעצט אויף יום טוב פרייטאג האב איך די זעלבע הלכות ווי שבת לגבי תחום שבת, דאס הייסט, אויף יום טוב מעג איך נישט ארויסגיין מער ווי 2000 אמות, אויף שבת מעג איך נישט ארויסגיין מער ווי 2000 אמות. און אויב אזוי דו קומסט יעצט אויף יום טוב און דו ווילסט דיך מסדר זיין א פראבלעם פאר שבת, ביסטו א מתקן, און פאר דעם זאג איך דיר ס'איז אסור צו לייגן אזא תחום. מה שאין כן ווען עס קומט צו עירובי חצירות, יעצט אויף יום טוב, מעג איך דאך טראגן פון מיין חבר'ס חצר צו מיין חצר אדער פארקערט, ווייל אויף יום טוב הוצאה איז נישט דא קיין איסור אויף דעם. ווען ווערט די פראבלעם? די פראבלעם איז נאר מארגן שבת. און אויב אזוי טענה'ט ער דו ביסט גארנישט מתקן דא. ווען איך מאך מיין עירובי חצירות, סך הכל וואס איך האלט אפ איז, די איסור וואס די הוצאה וואס קומט ווען שבת קומט אן, דאס זאל נישט חל זיין. אבער ווען איך מאך עס היינט אויף פרייטאג, איך בין נישט מתקן עפעס א זאך, ווייל היינט מעג איך אויך טראגן פון מיין רשות אריבער צו מיין חבר'ס רשות. עירובי תחומין מעג איך היינט נישט טון און מארגן נישט טון. אז דו ווילסט יעצט לייגן אויף פרייטאג פאר שבת, ביסטו א מתקן. אבער די עירובי חצירות וואס היינט מעג איך דאך יא טראגן פון מיין חבר, פון מיין חצר צו מיין חבר'ס חצר, נאר מארגן ווען שבת קומט און קוקסט אין א איסור, מיין תחום, מיין מיין עירובי חצירות סך הכל האלט אפ זאל גארנישט קומען קיין חל זאל נישט חל זיין א איסור פון הוצאה אויף שבת, דאס איז נישט קיין מתקן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי, מערבין עירובי חצירות אבל לא עירובי תחומין, און דו ווייסט פארוואס? מפני שאתה אוסרו בדבר האסור לו, דו קענסט אים אסר'ן א זאך וואס איז שוין ממילא אסור, תחומין איז היינט ממילא אסור אזוי ווי מארגן, דאס קען איך אים אסר'ן, אבער ואי אתה אוסרו בדבר המותר לו, א זאך וואס איז אים מותר היינט און דו ווילסט עס אים גיין אסר'ן פאר מארגן? זאגט דער רבי ניין ס'קענסט נישט גיין אסר'ן, איך בין נישט מתקן גארנישט, ס'איז מותר היינט, מארגן איז אן איסור, so ווען כ'לייג יעצט א עירוב עט אפשטעלן די איסור זאל נישט אנקומען, אבער דאס איז נישט קיין מתקן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך קריג זיך, און די מחלוקת דא צווישן תנא קמא מיט רבי איז, מעג איך מאכן עירובי חצירות אויף פרייטאג וואס איז יום טוב פאר שבת, אדער ניין איך מעג עס נישט מאכן. תנא קמא געהאלטן ס'איז אסור, רבי געהאלטן אז ס'איז מותר. און אויף דעם זאגט די גמרא, איתמר, רב אמר הלכה כתנא קמא, ושמואל אמר הלכה כרבי. אויף דעם האבן מיר געלערנט זאלסטו וויסן מ'האט שוין גע'פסק'נט. רב האט גע'פסק'נט ווי תנא קמא, עירובי חצירות איז אסור, און שמואל האט גע'פסק'נט עירובי חצירות איז מותר. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, איבעיא להו, לאמיר דא דא גיין פרעגן א שאלה, הלכה כרבי לקולא או לחומרא? ווען מען זאגט דא די הלכה איז אזוי ווי רבי, וואס פסק'נט דא רבי? איז דאס אזוי ווי רבי וואס האלט לקולא אדער האלט לחומרא? און אויף דעם פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט דיין שאלה, פשיטא דקולא קאמר, פארשטיי נישט רבי זאגט דאך איך בין מתיר יא מען מעג מאכן אויף יום טוב וואס איז ערב שבת מעג איך מאכן עירובי חצירות, און שמואל האט געפסקנט אזוי, און איך זאג זאלסטו וויסן הלכה איז אזוי ווי רבי, וואס קומסטו מיר פרעגן איז דאס א קולא איז דאס א חומרא, וואס איז דיין שאלה דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, כ'וועל דיר מסביר זיין וואס די שאלה איז. משום דשלח רבי אלעזר לגולה, רבי אלעזר וואס האט געוואוינט אין ארץ ישראל, האט געשיקט א message קיין בבל און ער זאגט אזוי, לא כשאתם שונים בבבל, די וועג וואס ענק האבן פארשטאנען די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי, דאס איז פאלש, נישט דאס איז די וועג צו פארשטיין די מחלוקת. לא כשאתם שונים בבבל, רבי מתיר וחכמים אוסרים. נישט די וועג ווי ענק האבן פארשטאנען די מחלוקת צווישן רבי מיט תנא קמא איז, אז רבי איז דער וואס איז מתיר, און חכמים, תנא קמא, זיי זענען אוסרין. אלא און פארקערט דארף מען ענק זאגן, אלא רבי אוסר וחכמים מתירין, דארפסט עס לערנען פארקערט, רבי איז דער וואס אסר'ט, און חכמים, תנא קמא, זיי זענען דער וואס זענען מתיר. פונקט פארקערט ווי ענק האבן געלערנט. ענק אין בבל האבן פארשטאנען אז רבי איז דער מיקל, און חכמים, תנא קמא, זענען די מחמירים. און אויף דעם זאגט רבי אלעזר שיקט א message קיין בבל ענק מאכן א טעות, ס'איז פארקערט, חכמים, תנא קמא איז מתיר, און רבי ער איז דער וואס איז מחמיר. און אויף דעם האט מען יעצט געפרעגט א שאלה, מאי, וועלכע וועג איז ריכטיג? דו זאגסט דא הלכה כרבי, אבער וועלכע רבי? רבי ווי מען האט עס געלערנט אין בבל אז ער איז דער מתיר, אדער רבי ווי רבי אלעזר האט עס געלערנט אין ארץ ישראל וואס רבי איז דער מחמיר? און דא פרעגט יעצט וואס טוט זיך דא? דאס איז מיין שאלה, ווען דו פסק'נסט אזוי ווי רבי, איז דאס לקולא, אזוי ווי מ'האט געטענה'ט אין בבל, אדער לחומרא, ווי מ'האט געטענה'ט אין ארץ ישראל? און דאס איז די שאלה דא מאי, וואס איז די פסק ווען איך פסק'ן אזוי ווי רבי? און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, דרב תחליפא בר אבדימי עבד עובדא כוותיה דשמואל. רב תחליפא בר אבדימי ער האט גע'פסק'נט האט געזאגט האט געמאכט טאקע א מעשה און ער האט גע'פסק'נט אזוי ווי שמואל. וואס מיינט אזוי ווי שמואל? זאלסטו וויסן אז הלכה כרבי. ואמר רב, ואמר רב, רב וואס ער קריגט זיך דאך מיט שמואל, און ער זעט ווי רב תחליפא גייט דא פסק'נען ווי שמואל, זאגט רב צו אים, זאלסטו וויסן, תחילת הוראה דהאי ציורא מרבנן לקלקולא, די פסק וואס רב תחליפא האט דא געגעבן, אז די הלכה איז אזוי ווי שמואל, אז מען האלט אזוי ווי רבי, זאלסטו וויסן דאס קען צוקומען צו א מורא'דיגע קלקול. און פון די ווערטער וואס מען האט דא געזאגט, דארף איך יעצט פארשטיין וואס האט רבי געהאלטן, און די גמרא גייט עס אויסשמועסן. איז נאכאמאל, געקומען רב תחליפא, ער האט געהאט א מעשה, האט ער געזאגט יא, זאלסטו וויסן הלכה איז אזוי ווי שמואל וואס פסק'נט אזוי ווי רבי. און אויף דעם געקומען רב, און ער זאגט ניין זאלסטו וויסן, דער פסק וואס ער געבט דא גיין פסק'נען ווי שמואל, דאס איז א טעות, מען דארף פסק'נען אזוי ווי תנא קמא. און אויף דעם זאגט ער אזוי, שמועסט די גמרא יעצט אויס, אי אמרת בשלמא לקולא קאמר, בשלמא אויב רב תחליפא האט געזאגט די הלכה איז אזוי ווי שמואל אזוי ווי רבי, דאס הייסט לקולא, אז מען מעג מאכן יעצט ערב יום טוב, נישט ערב יום טוב, ערב שבת, הייסט יום טוב, וואס פאלט אויף ערב שבת, מעג איך מאכן עירובי חצירות? אויב אזוי פארשטיי איך היינו קלקולא, פארשטיי איך זייער גוט וואס די רב זאגט דא, האלא ווי קענסטו צולאזן אזא זאך, ס'וועט אויסקומען א קלקול, מענטשן גייען דא טראגן פון איין חצר צום צווייטן, און רב טענה'ט דאך מ'טאר נישט טון אזא סארט זאך, איז פארשטיי איך וואס רב זאגט דא אז מ'וועט צוקומען צו א קלקול. אלא אי אמרת לחומרא, אבער אויב ווילסטו טענה'ן אז רבי רבי אלעזר איז מסכים וואס רבי האלט, רבי אלעזר איז גערעכט מיט וואס רבי האלט, און באמת זאלסטו וויסן איז אסור צו גיין מאכן אזא סארט עירוב אויף יום טוב וואס פאלט אויף ערב שבת, און דאס איז געווען די פסק וואס רב תחליפא האט געזאגט, הלכה איז אזוי ווי שמואל און רבי אז ס'איז אסור צו גיין מאכן, אויב אזוי מאי קלקולא איכא? נו האט ער גוט געפסקנט, וואס פאר קלקול קען דא ארויסקומען? און אויב אזוי לכאו' דארף מען דא פארשטיין וואס טוט זיך דא. בשלמא, אויב די פסק איז געווען א היתר'דיגע פסק, קומט רב זאגט איין מינוט ס'וועט אויסקומען א חורבן פון דעם. אבער אויב זאגסטו מיר אז די פסק פון רב תחליפא איז געווען א חומרה'דיגע פסק, אז ס'איז אסור און דאס איז געווען די ווערט פון רבי, אויב אזוי מאי קלקולא איכא וועלכע קלקול וועט מען דא צוקומען? אויף דעם ענטפערט די גמרא, כיוון דמקלקלי בה רבים, היינו קלקולא. זאגט די גמרא די איסור העט זיין האט ער געטענה'ט, רב זאגט די הלכה איז אז מען מעג, און אז דו גייסט דא פסק'ן מען מעג נישט, עלן מענטשן טאקע נישט מאכן קיין עירוב, אבער מענטשן האבן זיך שוין צוגעוואוינט יא מען טראגט יא מען טראגט נישט, און מענטשן וועלן טראגן, און מען האט נישט האבן געמאכט א עירוב ווייל דו זאגסט אז ס'איז אסור, און יעצט וועט אויסקומען א קלקול, מענטשן וועלן בטעות גיין טראגן. און פארדעם either way ווי איך גיי עס נאר טענה'ן, קען אויסקומען א קלקול. ס'קען זיין ער האט געמיינט טאקע די קלקול וועט זיין ווייל ער האט מתיר געווען, okay, וואס ביסטו מתיר א זאך וואס איז אסור? אדער פארקערט קען מען זאגן די קלקול איז ווייל דו האסט גע'אסר'ט די זאך וואס איז מותר, מענטשן גייען טראגן, עס וועט אויסקומען א מורא'דיגע פראבלעם. און וועגן דעם זאגט די גמרא קיין ראיה וואס שיטת רבי געווען, פון דעם שמועס דא איז נישט קיין ראיה. אבער זאגט די גמרא אמר רבא אמר רב חסדא אמר רב הונא הלכה כרבי ולאיסור, זאלסטו וויסן הלכה איז אזוי ווי רבי און פאר איסור, דאס הייסט רבי אלעזר וואס ער האט געטענה'ט אז שיטת רבי איז ער איז גערעכט, און באמת שיטת רבי איז אז אויף יום טוב וואס פאלט אויף ערב שבת מעג איך נישט מאכן עירובי חצירות, און פאר דעם האט רבי אלעזר וואס האט געהאט די גירסא אין ארץ ישראל ער איז גערעכט אז טאקע רבי איז דער וואס איז מחמיר און ס'איז אסור צו גיין מאכן אן עירוב.